A Shillong chi thu a pun khat ve ga sei te di hanu chomcha khat. Shillong kajin lai u kha, heutupa Evangelist N Thangsuanpao kha Delhi a jin in chin ama kha mitcho mo, khomu thei lou ahi a. Kei Shillong a kha, kalompa tua hi kalasak pen phuakpa, kalui an sihsan kachih pen ka. Huai, unaupa Kamuanthang toh kei Shillong a jin. A Shillong a jin pen in le leisi kha tuan lou. A Delhi a jin pen in le va mu tuan lou. Chi dan ahi a mo. Ahi a. Pathian in a, jatmo anei kei a. Ajat u te bangma lou te, khovel in asimmo te le Pathian in ajang thei a. Last year, 2023-24, 23 September in a US a kava jin a, 2024 in a, March khatop, April ni 10 in a, Lamka kahung tung kit a, i khopi kha. Huaiziak in a, US kajin na, kajin bang le khatvei nailou, nivei nai tai mo. Huaiziak a US a kava um sung tengteng kha, khatvei kajin cha kha gup geigei um kai cha kum khat phatai ve. US a kha kum khat teng kha ta kai mo. Huaiziak a Pathian in a ajatmo anei kei ahile le. Min Pathian abel a, Pathian a, alametna akoi le, min Pathian asan le Pathian in a bangma lou thilsim mo huai te leng ama dia jang thei hi Pathian in thupina tang hen ngai teng kon gen di. Pathian in anop nop amangcha thei ti chu i sopipa vang kon jong i mu uvin ama jal in Pathian i thangvah uve. America nivei ka phai tai tin na. Kan tham ngam lal cheh cheh. Ajo a an sei cha hethem lou a um kha le. Aloipa tua an sa la hin phutpa chu amit cho hin. Delhi a kona hung Shillong a kisuto hon. Ahin ama Shillong a gache. Amasang khatvei na sei jap tauvin na. Shillong a gaphah vanga alei chunga chut kha lou ahi ti sa. Khatpa chan Delhi lang hoi lang lang phah vanga amu deh lou. Ahi chu Pathian jal a mun tin an chut u hin na. Pathian loupina ho, Pathian anop nop amangcha in adomsang thei ti chu. Seidoh nom nan sei hin tin Pathian i thangvah uve.